mulia, waalaikumsalam. Sidroe ureueng inong geupasah ureueng agam. Ureueng inong nyan ka galak lom keu ureueng agam nyan. Salah jiubat, eh? Rông pajoh resep. Phon geupasah. Dudoe ka teulah. Ka cinta lama bersemi kembali. Nyan kiban Abiya, peue na payah geumeunikah lom? Payahlah. Han jeuet geurunyueng, jeuet geurunyueng. Bèk lé inong geuhnyan beuagam. Sabab runyueng nyan bak ureueng agam. Na ureueng inong phon pasah lakoe, teududoe geumita, geupike, geupike na agam laén nyang ka duek seudeh ngon agam awai. Meunyoe geukira agam awai hana pah, pane biak pasah. Teuma bak geukira lakoe awai sapeue hana cerah. Lumpuh, sapeue han lumpuh, keurupu han kumang. Geupike lé ureueng inong nyan ka deuh agam laén nyang leubeh ceudah. Oh, watèe dudoe leubeh masalah bak nyang kana. Ka keuh pakat woe lom, nyan payah meunikah balek. Pike lé beutép-tép. Malèe teuh nyan, buet malèe. Teuma oh watèe ka lagèe nyoe Teungku, pakon sampai teujadi? Gara-gara Teungku han ék saba. Ureueng nyang han ék geusaba, ureueng nyang han ék geusaba di ateueh cobaan dalam rumoh tangga, memang nyan teurasa that udép nyoe meuilanya. Ibadat paleng treb lam donya nyoe, guna keujeuet lam rumoh tangga le that masalah. Pakon? Ibadah terlama nyang neupeugöt lé Allah Taala dalam donya, dalam ketetapan Allah, ibadah yang terlama selesainya adalah nikah. Nikah nyan ibadat. Mempertahankan keluarga dalam aturan Allah Taala, dalam aturan agama, itu ibadat. Ureueng inong geutagun bu lakoe, seulama gobnyan ikhlas pahala. Ureueng agam geumita nafakah, seulama gobnyan ikhlas pahala. Geubina keuluwarga, geuibadah beusama, paké dawa dalam rumoh tangga, beudôh lakoe kheun keu peurumoh, beudôh peurumoh kheun keu lakoe, dudoe ka teulah, watèe teulah meumeu'ah-meu'ah, meurumpok pahala lom bak saling memaafkan. Sampai kapan aturan itu berlaku? Sampai terjadi perpisahan. Hana treb Teungku jak haji. Jak haji geupeugah lé ureueng treb that habéh watèe 40 uroe. Pane 40 uroe habéh watèe jak haji Teungku? Karena hana ngon woe. Haji padum uroe sagai? Uroe sikureueng. Arafah. Uroe sikureueng wukuf di Arafah. Uroe 10 jak rhom jamarah Aqabah. Uroe 11, 12, 13, 14, rhom jamarah wusta, jamarah ula, wusta, dan Aqabah. Lhèe uroe nyan. Geuyue rhom ban lhèe boh, siuroe sigoe jak rhom. Tawoe inan, nyan meunyoe ureueng nyang geutem preh, geutem preh inoe di, geutem preh Mina. Geupreh Mina nan watèe até lama uroe tasyrik, gobnyan geumabit inan keudroe geuh. Geumabit inan hana geuwoe-woe. Hana geuwoe keudéh u Meukah, hana geuwoe keudéh u Masjidil Haram. Na ureueng nyang teuga-teuga, lheueh geuteubiet di Arafah, neuwoe laju geutrok beungoh uroe raya keunoe bak peulemparan Aqabah, lheueh geurhom Aqabah, geuék taksi geujak laju keudéh u Meukah. Geujak tawaf, geutawaf ifadah. Tawaf rukun, lheueh geutawaf, geusa'i, lheueh geusa'i, geugunteng, lheueh geugunteng, geuwoe bak thot, geupreh sagai lhèe uroe untuk geurhom jamarah nyoe. Treb that Teungku kan? Sikureueng, 10, 11, 12, 13, 14. 16. Nam uroe, cok that woe geumbong. Mana woe-woe goe? Hana ngon woe. Hanjeuet woe ngon jelu icok, icok, icok di buya. Ka keuh payah proh, payah preh woe ngon pesawat gob. Payah preh tunda. Puasa Ramadan, sibuleuen. Seumbahyang, meunurot ureuëng seumayang. Nyang paleng treb di dalam donya nyoe mempertahankan keluarga. Nyang keujeuet, ureuëng nyang ék geusaba dalam rumoh tangga, dalam bingkai beribadah kepada Allah, tidak melawan ketentuan amanah nyang ka lheueh geupeugét lé Rasulullah, nyang jeuet keu aturan agama dalam rumoh tangga, ureuëng inong nyoe ngon ureuëng agam serta ahli keluarga. Watée meuninggai singoh, ureuëng nyang siap menjalani keputusan Allah dalam rumoh tangga, susah gasien geutanggong bersama, saling melengkapi di mana ada kekurangan bersamanya, insya Allah meunyoe maté geubri pahala syahid lé Allah. Meukawen bék meupeulheueh, bék gara-gara galak. Meukawen bék gara-gara cinta, abéh cinta, meuilaya. Cinta that. Magun that, hareukat han, pajoh cinta, tujoh uroe, ka binasa. Abéh ada rumoh sakét. Han troe deungon nyan. Cinta nyan peureulée, tapi cinta nyan han beurtahan meunyoe hana keuseimbangan. Keuseimbangan nyang seubeunarnya adalah kita bertemu karena Allah, berpisah karena Allah, kita begini karena semuanya dalam ketetapan Allah. Meunyoe lagée nyoe tajak, aman udeb tanyoe. Lé ureuëng agam hana payah jak tamah peurumoh, lé peurumoh pih hana payah jak calon lakoe muda. Peuteuma dan kana ju. Mana keu ureuëng agam geutamah peurumoh, nyan kan salah ureuëng agam, salah peurumoh, geuyue tamah peurumoh laén. Ci droeneuh ureuëng inong beugét akai nyan, hana mumang ureuëng agam laén nyang tamah peurumoh, keucuali memang na ureuëng nyang geutamah. Oh, nyang ka geutamah lé Allah, bék neuprotes lôn, neuprotes Allah. Nah, biasa ureuëng agam geumeukawen laén gara-gara hana timang. Putra hana timang, hana timang, hana timang geupeulaku lé peurumoh geuh. Até deuk pajoh bu keudroe. Bu ka masak memang. Geutanyong ka masak bu mai. Ka bunoe kah? Ngon ujong mata tapeutanyong, ka bunoe kah? Meupeugah nan peugah-peugah, droe hana neuwoe-woe. Taho hanjeuet tajak. Mantong tham droe neujak. Nyan, sabab gohlom kujak, nyan kujak kan pépé. Nyan hana mangat lé keu pajoh bu. Nyan keuneuk nyan jak mita ureuëng-ureuëng laén deh. Ureuëng nyang ék saba gobnyan, nyang ék preh gobnyan woe, sabab lakoe itu dia kaya maén. Bék neujak pareksa droe lakoe droe hon geujak. Lakoe droe hon geujak, nyan hana tugaih droe, droe tugaih duek i rumoh, hon geujak-geujak keudroe. Po geugrôp lam krueng, geugrôp jonggu, maté geutot-geutot teungoh tiga. Peue tugaih droe nak pareksa lakoe hon geujak? Hon geujak-geujak geuh, ureuëng agam nyan. Mak geuwoe bak inong laén. Seulama nyan na geumeunikah geuwoe ju keudeh, hana geuwoe lé rumoh pih jeuet nyang meudan lakoe. Tham-tham hana lakoe laén pih tanyoe, kong meunan keudeh. Bék neuurôh, sabab lakoe droe geuteubiet nyan hana geuwoe-woe nan tuka teungoh geupreh péng. Imeujanji lé ureuëng teumpat geukeurija, lakoe droe ureuëng jra. Oh, lakoe lôn ka ureuëng jra, biya lakoe lôn ureuëng meukat. Ureuëng meukat nyan kan péng kana, kan kana langsong toko bu. Payah geupreh, gobnyan na geumeujanji ngon ureuëng. Idroe na, gobnyan na geumeujanji ngon droe, na geumeujanji ngon aneuk miet. Tapi gohlom sép péng hanjeuet geuwoe. Payah geupreh lé jak intat lé ureuëng. Ka lheueh dijak intat, ka payah geujok ho laén, hana geupeugah bak droeneuh. Idroeneuh memang neupeutimang rumoh tangga, neujaga rumoh tangga. Ureuëng agam nyoe kon geujaga, geupeugét rumoh tangga. Soe hék teungku peugét ngon jaga? Hék peugét. Makanya hargailah. Dan watée ka kupeugah lagée nyoe, ilakoe bék mong. Bék treuk sapeue jih tanyong lé peurumoh, hana ka deungoe geupeugah lé abi. Oh, lakoe buta nyan. Kon nyang tapeugah geudeungoe. Meunyoe lakoe droeneuh watée neuteumanyong hana le lé geupeugah haba, nyan ka jeuet neuiem jeupot. Tanyoe ngon ureuëng chik. Oh, watée tapeugah haba ngon mak, tapeugah haba ngon yah. Tiba-tiba ureuëng syiek tanyoe ka geupeubuet su. Kon iya keu geutanyoe beuh. Tanyoe teuh tapeugah haba ngon mak teuh, ka tameuraya-raya su. Tiba-tiba mak tanyoe geupeubuet su, ka geukheun bak geutanyoe. Hom lah, kiban nyang gét bak kah aju. Ilôn kudeungoe mantong ata kah peugah. Meunyoe memang han jeuet kupeugah ilôn, ka geuh lagée kah peugah aju. Bunoe rayeuk su geubeujeuet. Watée dudoe ka tameuraya-raya su geutanyoe, gobnyan ka geupeubuet su, ié mata geuh ka meuléng-léng. Hai syedara meutuwah, meunyoe nyoe ka lheueh keujadian dalam udeb droeneuh, neuwoe inoe neujak com bak tôt mak, neucom bak tôt yah. Seulama hana geupeumaáh, droeneuh ka pasti asoe nuraka. Di saat orang tuamu sudah mengecilkan suaranya, berarti dia sedang kecewa dan dia sedang dalam keadaan sukacita, berduka. Meunan cit ngon lakoe neuh. Di saat droeneuh teumayang gét-gét, dudoe lakoe droeneuh ka geuiék, phon geuseuôt gét-gét, idroeneuh tamah briek-briek, meunyoe geumeuraya-raya su berarti gobnyan kanuragan, geuiék, geubeudah gobnyan geuteubiet, bék meutamah panyang masalah. Hai ureuëng inong meutuwah, meunyoe nyoe keujadian hana neulakée meuáh, han geupeumaáh lé lakoe neuh, droeneuh ka neupeusan tiket tamong dalam neuraka. Nauzubillah. Bahaya. Bék tapike tanyoe meunikah nyoe mangat-mangat that, maka jadi tanyoe nyang gohlom-gohlom nikah, nyang gohlom-gohlom tameukawen. Ha. Bék ngieng-ngieng keu kamoe nyang ka lheueh. Sigohlom neumita dara barô, neumita lakoe droe nyang dara-dara, neuci tanyong lé bak kamoe-kamoe nyang ka lheueh. Bék na ngieng droe na teuék ateueh honda, lakoe tukang ba peurumoh, aneuk ampu kheun peurumoh geumat bak pha, geumeuhing-hing ateueh honda, man geuklik. Pajoh bakso sineuk dua, man pura-pura nyoe. Nyan hana mampu lé buet, nyan ka seb dawa i rumoh, boyak tapajoh bakso teuh meudawa lom. Hana mangat mandum teungku dalam rumoh tangga, meunyoe geutanyoe hana teubuka dalam udeb. Nyan ka lheueh peurunoe, ka tuha-tuha, peue putôh peujawai-jawai droe lom. Kon beujarang-jarang geutanyoe. Na keujeuet tanyoe nyang gohlom-gohlom siumu bék lé meunikah. Meunan nyang muda, meunan dara, meunan nyang muda. Ya beuet lé beusép-sép, na peutimbangan bak tahadapi rumoh tangga. Bék singoh tina aneuk sigoe iklik ma ngon aneuk. Klik aneuk hai teungab-teungab, dudoe iklik ma, ma iklik yah, yah. Tanyong lé ureueng sampoe rumoh, pakon ka klik, hana kutu'oh peue teungab lé, kuklik mandum ju keudeh. Nyan modern-modern ma tu, kon modern ma teuh han sép beulahé. Ma keunong seutée pati manyak, na rhot layôn meulhèe goe hana geurumpok urot. Kon lheueh buet aneuk klik hai dong peue teungab, peue ma teumanyong. Tanyoe jameun até taklik kan, ma jameun até taklik geutanyoe, meugeupeurumeuen tan. Cok-cok keureupuk ureueng. Sabab geuteupeue lé ma, teuh hai lé taklik, taiem keudroe teuh. Tabeudôh taplueng u luwa, tameungamok, talakée putra, talakée han geubi lé ma teuh. Tabeudôh tabalek-balek lam abée, han geujak cok. Teungeut teuh lam abée, até ka teungeut geupeutamong u dalam. Jaga teungeut beungéh teuh, taplueng lom u luwa, tabalek-balek, han geujak cok. Óh watée ka meugreb meutreuk meuhana tawoe, mantong taduek i luwa, tapeusa hom tameungamok. Ho keumaoh, cok ih, mubruh tatamong dalam. Ya, uroe awai, hana payah that geupeugah haba. Ho keumaoh, maoh geutanyong sagai. Na teuma maoh, nyang keu gobnyan maoh. Pane maoh, nyang keu ureueng peugah maoh. Sép akai geuh kan. Assalamualaikum gurée. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong bacut. Peurtanyaan dari lôn tuan, miseue tanyoe ka lheueh tameukawen. Kawen saja goe gampông nyoe. That jai masalah, ha? Miseue tanyoe ka lheueh tameukawen, Abi Agon. Jadi ureueng inong tanyoe, Abi Agon. Ijak ngon ureueng agam laén, Abi, akiban nyan. Oh, mana keunoe peugah. Kon, kadang kon ijak sengaja, ureueng agam nyan hi geutanyoe. Na jitanyong lé bak peurumoh na keulai, "Keupeue kajak ngon jih kah? Lôn lakoe keuh. Keupeue kajak ngon agam laén?" Kadang-kadang peurumoh droen hana sadar wéwen geuh. Até geudong bak jeunela geupike droen kan woe. Ureueng agam nyang ék mé Honda nyang mé geuh nyan, ya. Hi droeneuh, keunan tanyoe kadang-kadang sigaga ureueng ikeu mata tanyoe hi lakoe tanyoe kah? Ataupun lé ureueng agam watèe geungieng peurumoh gob hi peurumoh droe geuh. Nyan kureueng darah geuh. Ataupun teungoh le masalah hana geuturi lé ureueng. Kiban tapeugah mafia peurumoh lôn, ci mé bak dokto spesialis jiwa ci pareksa lé. Teuka pungo lah. Hana ka geuturi ureueng lé, maka ka salah nyoe. Ha, nyan bèk neumé bak ureueng meuraja, geutot keumuliaan. Han puléh. Ci mé keudéh u Banda Aceh, keubah bak jalan Kakap ngon lhèe minggu, insya Allah. Watèe ka geuturi ureueng tapuwoe lom treuk. Ha, bèk neucre, meuhai jeulamé beureusaha meuglah gohlom. Ha, dasar. Ureueng inong nyang kana lakoe droe geugalak keu lakoe gob desya. Leubeh-leubeh geujak ngon ureueng agam laén, leubeh-leubeh geujak ngon ureueng nyang beutôi-beutôi. Ureueng nyan akan membuat kezaliman di ateueh huköm Allah. Nyan desya terlalu besar sehingga Allah Taala mengharamkan malaikat penjaga syurga untuk memanggil namanya. Ureueng inong nyang meucewek lheueh na lakoe droe, Allah geupeuwajéb malaikat, geupeuhareuem bak malaikat jaga syurga menulis nama perempuan itu nanti pada hari kiamat. Sama dengan tiep hana lé jatah tamong mupat tan syurga, ka keu neuraka. Ma ureueng agam meucewek ngon peurumoh gob beugi, oh, sama cit. Geumeucewek ngon peurumoh gob sama, geumeucewek ngon ureueng inong kon peurumoh gob pih, desya geuh. Meunyoe rhot dalam zina, payah rajam. Sama huköm. Tapi uroe nyoe ka seuréng keujadian, pakon? Itulah karena faktor kejahilan yang sudah luar biasa. Nyoe donya ka akhé. Jahiliyah meuwoe bak thon, Teungku. Maken treb jahé jameun-jameun nyang tadeungoe kaum jahiliyah, kaum jahiliyah nyan dudoe meuriwang bak geutanyoe. Peue makna jahé? Tapeubakhé-bakhé droe teuh ngon agama Allah, nyan geukheun jahé. Ata ka meuteuntèe, lé geutanyoe tabalot-balot, tapeusalah-salah. Ka teuntèe beutôi tapeugah salah, nyan jahiliyah na nyan. Bahaya cit, karena hana lé ileumèe agama. Selanjutnya, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban huköm tateurimong péng bak caleg? Apabila lheueh tacok péng hana tatôb. Terima kasih ya Buya, ya pulang péng gob. Nyang keu nyan huköm. Mana kudeungoe teungku jih peugah péng tacok ka piléh bèk geupeungeut keu. Itanyong lé caleg, ka tem piléh lôn, kubi péng nyoe keu kah. Kutem tapeugah. Makanya ijok, nyan ikrar teungku, wajéb bayeue. Man sogok, adak sogok, nyan itanyong payah jak jok suara keu gob. Meunyo hana, payah bayeue péng gob. Kon Nabi uroe nyan ka lheueh kucok, hana kutôb lagi, jak pulang. Ka abéh hadiah, jak mita péng laén jak jok lagoe. Igob kubu-kubu, uwe-uwe ipeugala. Ka tapeungeut lé geutanyoe manusia. Hanjeuet nyan, desya teuh. Nyan neupeugah lé almarhum ayah, ureueng paleng brôk dalam donya nyoe antara laén ureueng nyang mita péng di saat bak acara piléh peumimpin. Nyan geupeugah lé ayah, kôb brôk ureueng. Manusia yang tidak bisa dipercaya adalah ada orang yang tega mencari kekayaan, mencari uang di saat pada acara memilih pemimpin. Nyan han göt lé nanggroe peugah lé ayah. Meunyo nyoe ka teujadi dalam udeb tanyoe, seulama mantong tapeubuet nyoe, seulama nyan teungku nanggroe tanyoe han göt. Meunyo ijok péng lé caleg bagi, hana payah. Tanyoe tapiléh peumimpin, kon peumimpin gob, tapiléh peumimpin droe teuh. Peumimpin droe tapiléh keupeue jak bi péng dari bak tanyoe. Dan hana payah tadi jak bloe-bloe geutanyoe. Tanyoe teungoh tapiléh peumimpin. Cuma tanyoe taharap bak calon-calon peumimpin nyoe, bèk ipeungeut geutanyoe sagai, bèk jak dot-dot geutanyoe sagai. Suara tanyoe ipeureulèe, tanyoe idot-dot. Ipiléh bak cara bui. Nyan hana etika seorang pemimpin. Orang yang mencalonkan dirinya menjadi pemimpin, kita memilih, dia menawar. Tawaran dengan yang menawar itu harus sesuai. Artinya sesuai dengan nilai kebaikan. Maka kepada calon-calon pemimpin kamoe nyang na inoe i Pidie, na lôn deungoe calon pemimpin i Pidie na peuet boh pasangan, ya. Calon bupati na peuet boh pasangan. Kamoe nyang mupeureulée kon péng droeneuh, putra cit akai droeneuh beugöt. Bék neupeungeut kamoe, meunyoe neupeungeut kamoe, desya droeneuh deungon Allah. Kamoe sabab hana reuncana meupeungeut droeneuh. Meunan mantong. Jadi, bék tapeucontoh lé dalam udeb tanyoe, mita péng bak uroe meumiléh. Nyan hana göt sagai, Bu. Neucilok video almarhum nyang tugaih almarhum seulama nyoe mencerdikkan umat dalam memilih pemimpin yang selamat dalam ilmu kategori agama. Insya Allah, menurut masa akan selamat geutanyoe. Ka lheueh geupeurunoe teuh. Ayah geupeubuet politik geutanyoe uroe-uroe malam. Beucarông geutanyoe. Sabab han göt nanggroe nyoe meunyoe peumimpin tanyoe salah. Ha, ka. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban huköm dan desya bagi sidroe ureuëng nyang geupajoh hareuta nyang geutinggai lé ureuëng syik geuh, tapi gohlom geupeurae? Ureuëng kuasai hareuta faraid, desya. Sidroe ureuëng meuninggai, na geukeubah wali, na geukeubah ahli waréh. Cuntoh, sidroe ayah meuninggai, geukeubah aneuëk peuet boh miseue. Na geukeubah tanoh blang, na geukeubah keudè. Ibeudôh salah sidroe aneuëk, ikuasai lé jih han iweuek-weuek. Keudè meukat jih, dumpeue urosan jih, blang-blang ijak jih, keu adoe ijok galak-galak jih, ataupun di ureuëng laén ijok seunang-seunang jih. Nyan ureuëng nyoe pancuri. Nyoe meunyoe nyoe akai droeneuh, meunyoe hana neuubah, iék glah bacut treuk dari pancuri ék keu peurampok. Péng neucok keu ureuëng po hareuta neubeunci. Han tamong syeuruga teuh nyang talima tagoma. Nyang beutôi pakriban, abéh urusan masalah janazah, weuek peurae, nyoe nyang beutôi. Meunyoe hana dawa, meujeuet-jeuet bacut-bacut taho, tanyoe saboh ma saboh yah. Tapi meunyoe ka dawa, nyan lagée kheun huköm peurae. Kon aneuëk cok Abiya, ma geutanyoe nyang kuasa, ma-ma pancuri lam bideueng nyan. Adak ma pancuri cit. Sabab kon ata gobnyan nyan. Adak geupeugah ata gobnyan hareukat. Sigoe ngon lakoe geuh jameun almarhum, ngon yah tanyoe. Ata gobnyan cok keu gobnyan. Ata aneuëk lé ma nyoe wajéb geuweuek deungon seucara teubuka, seusuai ngon atoran agama. Meunyoe mak geukheun, "Bék ilée kaweuek pusaka nyoe, bék ilée kaweuek hareuta nyoe, kapreh maté lôn ilée." Aneuëk ikheun jeuet, tapi hana ridha di. Nyan mak nyoe beudesya deungon Allah. Geukira gobnyan ureuëng menguasai hak ureuëng laén nyang geuboh nan dalam kitab fiqah, isti'la ala ghairi, ingin menguasai hak orang lain. Adak bak ata aneuëk geupih, nyang keujeuet ngon hareuta nyoe hana aneuëk-aneuëk. Beujeulaih-jeulaih. Ngat bék dawa, nyan kira-kira droe ka meuninggai, ubloe bandum jih udeh. Ya, awak nyan mita keudroe laén. Geutanyoe mita cit. Artinya, meunyoe hana tayakin geutanyoe seulamat bak dawa, nyan leubeh gét, keuneuk bak hareuta nyan hana payah keubah, ubloe jih udeh. Ubloe jih udeh, meunyoe le nyang peugét ateueh meuseujid ju, peugét dayah-dayah ju, tanda lah peugah bak teungku nyang tajok tanoh nyan, nyoe teungku, nyoe péng nyoe, nyoe pat kon na 13 miliar, neubloe tanoh, neupeugét dayah saboh, idroe keuneuk lampôh jeurat saboh. Mangkuk pun peubloe bandum hana kutoh nyang até nyang burung mandui pai rumoh. Aman. Ya. Man taplueng bak icok lé wali, jeuet. Meunyoe menghindar daripada wali juga han jeuet. Hak wali nyan payah jok. Ya. Han jeuet kuasai harta faraid sidroe ureuëng, karena nyan dosa dengan Allah. Na hak gob inan. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kamoe na teumanyong saboh peurtanyaan. Jika na sidroe ureuëng inong nyang ka lheueh geumeunikah, ata-ata phon. Nyang ka lheueh geumeunikah, nyang ureuëng inong teuseubut takzim that-that keu suami geuh. Cuman deungon masyarakat hana göt. Meunyét-nyét nyan Nabi ya. Ha, meunyét-nyét keu ureuëng laén. Kiban tapeugah ureuëng inong nyan Nabi ya. Oh, nyoe kudong Jawa dah. Kiban tapeugah ureuëng inong nyan. Peue kheueh seb takzim suami geuhnyan keu modal geutamong dalam syeuruga, seudangkan deungon masyarakat geuhnyan hana göt? Ah, meunyoe nyan neutanyong, nyan na jawaban. Dalam kitab Jawaqit Jawahir, meunyoe hana salah lôn. Tapi nyoe laén. Jameun bak masa Rasulullah neukisahkan hadis nyoe dalam kitab Jawaqit Jawahir. Na sidroe ureueng inong, gobnyan taát that. Ngon lakoe geutaát. Meunyoe gobnyan até uroe-uroe nyang na ingieng lé ureueng gobnyan geupuasa, geumeuratéb, nyang gobnyan teupeue, nyang jiteupeue lé ureueng gobnyan ureueng göt akai, geumeuseudeukah galak geuh, dumpeue gobnyan keubaikan na, geupuasa na, geuibadat na, geutahajud na, dumpeue na. Neutanyong keupada Rasulullah, "Ya Rasulullah, na sidroe ureueng kan, na sidroe ureueng inong gobnyan ngon lakoe geuh lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Óh lheueh nyan gobnyan geuibadat meunoe, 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 meunoe. Akhlak gobnyan lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan ban nyang kamoe ngieng. Nyang deuh inan keubaikan, ya Rasulullah. Kiban ureueng nyan, ya Rasulullah, uroe kiamat?" Neujaweueb lé Nabi, "Alhamdulillah, meunyoe na ureueng inong nyang lagèe nyan macam, singoh uroe kiamat jeuet keu asoe syeuruga. Tameudoa gobnyan beujeuet keu asoe syeuruga." Neukheun lé Rasulullah, "Tapi bacut, ya Rasulullah, na lom, putra lom, gobnyan geuibadat gob tiga, ngon lakoe geuh göt, tapi ngon ureueng gampông, babah geuh lagèe abah rot. Lagèe aneuk nurok. Meunan laju teuhah geukheun keu gob putra nyang teuthot lidah geuh. Pakri nyan ureueng inong nyan, ya Rasulullah?" "Oh, meunyoe meunan akai geuh, ka keuh hana jadeh tamong syeuruga, meureuka nyan." "Pakon, ya Rasulullah, tamong neuraka, sedangkan gobnyan na amal kebaikan?" Sesungguhnya amal kebaikan nyan, amal kebaikan dia tidak pernah tersisa disebabkan kejahatan dia menyakiti tetangga. Semua pahala kebaikan yang dia lakukan nanti pada hari kiamat akan Allah Ta'ala bagikan kepada orang yang pernah tersakiti dengan lisan dia. Nyan ban keuputosan nyang geujok lé Nabi. Beurati ureueng inong nyang malem, nyang takzim keu lakoe, tapi gobnyan ngon masyarakat hana göt, gadôh geukheun keu gob, geufitnah gob, hana geujaga babah, geukheun barangkapeue geupeusakét até gob, ureueng inong nyan meuhana geulakèe meu'ah, han leumah nilai ibadah gobnyan singoh bak uroe kiamat, kareuna ditôb lé desya nyang raya-raya nyang wajéb geutobat. Bahaya cit. Ha, meunyoe ka göt-göt ju, na ureueng kok göt ngon lakoe, kok göt ngon ibadat, tapi ngon ureueng gampông hana göt geuh, nyan hana göt geuh. Hana göt geuh. Meunyoe ureueng ka göt ngon Allah, ngon ureueng gampông göt geuh. Sabab ureueng gampông nyan makhluk Allah. Ha, berusahalah untuk baik. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm ureueng inong tayue ék Pih han item ék. Han item ék beuet. Linto gobnyan na geujak beuet. Kiban tapeugah ureueng inong nyang biasa tapuwoe bak mai keudeh. Bèk lé. Ha, meunyoe neukira-kira até neupeubeuet lé droeneuh, neupeubeuet. Tanyoe lakoe peurumoh han item ék beuet. Lakoe tanyoe ureueng agam tatem ék beuet, peurumoh tanyoe han item sagai-sagai. Asai tapakat ék beuet paké ngon tanyoe kôb jai alasan. Nyan kiban cara tapeugah ureueng inong nyan. Peue tapulang bak mak bak yah hai keudeh, bèk desya geutanyoe. Ha, bèk desya tanyoe lakoe. Bèk. Neunaseuhat ilèe beugöt-göt. Kadang gobnyan han ék geuék beuet bak gob. Ha, beu-o gobnyan meusapat-sapat lam kawan ureueng ramé. Kôm han ék geujaga narit ngon mata. Maka, meunyoe tanyoe lakoe mampu tapeubeuet keudroe teuh, ureueng inong tanyoe hana payah jak beuet bak gob. Dan tanyoe ureueng inong han jeuet jak beuet bak ureueng laén, meunyoe tayakin lakoe geutanyoe até geupeubeuet geutanyoe ileumèe fardhu ain. Dan meunyoe lakoe tanyoe hana mampu, barô geupeuwajéb tanyoe jak mita ileumèe fardhu ain. Hai ureueng inong nyang kana lakoe, watèe droeneuh hana tem jak beuet, nyan kon lakoe neuh mantong meudosa. Mak-mak droeneuh beudosa, yah droeneuh beudosa. Pakon dosa mak ngon yah droeneuh, kon lakoe mantong? Kareuna mak droeneuh, yah droeneuh geupeunikah droeneuh, droeneuh gohlom sempurna agama. Maka ka rayeuk teuh tataubat, bèk salah lé mak, tatabeuet ju keudroe teuh bacut-bacut, nyan saran dari ureueng tuan. Assalamualaikum, Abiya. Lôn neuk teumanyong, Abiya, kan, teuntang kafarat seumayang. Kareuna le that ureueng ladôm Na nyang peugah kafarat nyan proyek Teungku. Jadi ingin lôn keuneuk tanyong ngon Abiya, peue beutôi nyan proyek Teungku? Nyoe cit. Pakon teuma? Putra teuma ka masalah that Teungku geupeugah proyek. Igob dum ipeugah peungadaan breueh bulok hana soe tanyong. Nyan beutôi jawaban Abiya phon pupap, pupap nyoe. Nyan awak teumanyong nyan peue keu ingin tahu ataupun iga nyan iri dengki, iri ureuëng peugah-peugah proyek. Meunoe. Fidyah puasa na lam Quran, nyoe dasar. Kafarah sembahyang memang hana nyang geuyue dalam Al-Quran. Tapi ada ulama, Tajus Subki beserta para murid-muridnya. Tajus Subki ini bukan orang biasa. Beliau adalah ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Beliaulah orang yang melakukan, membayarkan kafarah sembahyang keluarganya. Neupeugah lé Tajus Subki, "Lôn peulaku nyoe karena saya berani mengkiaskan puasa rukun Islam, sembahyang juga rukun Islam. Meunyoe bak sembahyang, meunyoe bak puasa na bayeue fidyah, neuyue lé Allah Taala, maka rot sama-sama rukun Islam, lôn keujeuet boh kafarat. Kalau Allah Taala menerima, alhamdulillah. Tapi meunyoe hana geutueng, berarti lôn jeuet keu seudeukah. Lôn neupeugah lé Tajus Subki, hana lôn yue seutôt ureuëng droeneuh lôn nyoe. Meunyoe ureuëng droeneuh peucaya deungon peundapat lôn, lôn juga hana lôn larang." Wa man tabi'ahu neutuléh lam kitab, soe nyang boh kafarat nyoe? Nyang peurtama Subki dan ureuëng nyang ikut bersama Subki. Meunyoe geutanyoe nyoe ureuëng mazhab Syafi'i, apa salahnya taikot? Man, ék jeuet teuma keu kafarat teungoh ék glah. Glah ngon han glah urusan Allah. Meunyoe Allah Taala geuneuk peuglah, alhamdulillah. Meunyoe hana, ata nyan jeuet keu seudeukah. Man geupeugah tulak kafarat nyan bak teungku, meunoe mantong. Meunyoe na kafarat-kafarat ukeue, bék lé neujak jok bak teungku, neujok bak ketua pemuda jih peudeh hôi pai. Oh, nyang keunong ketua pemuda. Oh, bak peurangkat hawa jeuet. Ha, jok bak tuha lapan. Bék hana buet gaya ayak-ayak nyang keureubeuk. Ha, jok bak tuha peuet, ataupun bak peurangkat hawa. Ataupun jok bak ureuëng masyarakat dibék jak jok bak teungku. Nyan neumé breueh 10 boh sa, umu ureuëng 70 thon. Poh 8 geutulak, ibang saboh gohlom lheueh. Theb. Tapi karena sayang, geuniet pahala nyoe, bak geutulak-tulak nyoe, bak geunakal-nakal nyoe, bak geupindah-pindah nyoe, geuniet pahala kepada almarhum. Sebenarnya berterima kasihlah. Meunyoe taneuk bayeue mandum nunggu, hana péng deungon tabayeue. Meunan lah leubeh kureueng-kureueng leubeh. Wallahu alam, jumlah infak malam nyoe nyang ka itamong nyoe pat untuk pergerakan BMU Peduli di gampông, kemukiman Beuah, Masjid Beuah, na 2.840.000 rupiah nyang ka meusapat nyoe pat dubnoe. Teukeudi meunyoe na ureuëng tamah, silahkan. Nyoe péng nyoe akan kamoe gunakan ilée sementara untuk pembangunan rumoh BMU nyang teungoh tabangun lawét nyoe, nyang pat di gampông Jeurat Manyang, Desa Teumpeuen, di daerah Jeurat Manyang, Desa Teumpeuen, Kecamatan Mutiara Timu. Rumoh aneuk yatim nyang memang hana rumoh sama sekali. Nyoe seudeukah nyoe, insya Allah Taala akan tapeuarah keunan. Mak meutuwah, lôn ulang sigoe treuk, BMU nyoe kon ata ayah sôk. Meunyoe BMU ata ayah sôk, bék lé takeurija dari ayah ka meuninggai. BMU nyoe kon ata lôn, walaupun lôn keutua neupeuduek lé ayah, karena lôn juga akan lôn woe bak Allah, ureuëng laén juga lagée nyoe. Tapi meunyoe bak BMU nyoe, jeuet tatamah nilai keubaikan geutanyoe, hablum minallah wa hablum minannas, adak jeuet BMU nyoe bék neutiek-tiek beuh. Teuma keupuas até lôn, keuseunang peurasaan lôn. Lôn neuk tanyong bak ureuëng droeneuh, bék teungoh dawa lom ngon ureuëng nyoe. Teukeudi na beurita inoe gampông nyoe, kareuna na peungurus inoe. Teukeudi trok ureuëng beurangkat ho, geupeugah droe geuh dari BMU dan nyoe gobnyan ureuëng kamoe. Geujak bak droeneuh, geujak peugah, "Hai Macut, hai Kak, hai Bang, hai Apa, pat di gampông pulan, kamoe BMU na meupeugét rumoh aneuk yatim. Neubi seudeukah bacut bak droeneuh." Neutem jok? Nyang kutanyong meukeue-keue, neutem jok peue han? Nyang hana seuôt, ya Allah neupeugah sien. Neutem jok peue han? Oh, neutem. Geutem, neujak cok. Sabab kon target peugöt rumoh, Teungku. Nyang target ata tapeugah bunoe. Lôn beurati uroe nyoe payah lôn hu amanah nyoe sampai pajan. Meunyoe panyang umu geubri lé Allah, uroe malam lôn useuha, lôn pakat ureuëng ramé-ramé sampai beuteudong dayah ngat seulamat aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien, taneuk peuduek bak dayah masyarakat, tapeugöt keudroe ngon péng droe, ngon biaya tameuseudeukah keudroe. Nyoe untuk penyelamatan generasi Aceh, beumartabat, beumakmu, beucarông, beuadil, bék masyarakat tanyoe keunong peungeut deungon ileumé akidah. Nyan program almarhum nyang uroe nyoe seumeuntara ilée lôn payah lôn surak-surak, sampai pajan lôn surak, sampai ureuëng geutem jak. Meunyoe memang ureuëng meusidroe han geujak lé, ilôn pih lôn piôh, beurati 'et nan keumampuan bak lôn. Andai kata meuninggai lôn woe bak Allah, lôn juga akan menjawab, "Ya Allah, ka lheueh lôn pakat, hamba Droeneuh han geutem." Nyoe uroe nyoe tapeugöt rumoh nyan pura-pura. Peue pura-pura? Karena kon nyan target pertama. Nyang target, ureuëng Aceh bék lé meuurusan ngon péng rentenir. Akan tamita péng ramé-ramé, beujai péng nyan. Taci utang keu ureuëng nyang peureulée péng, ureuëng gasien-gasien, pinjaman tanpa bunga. Dan le that teungku nyang laén-laén lom nyang memang ata nyoe ka teusimpan dalam pikeran ayah nyang geuneuk grak meulalui peurgeurakan masyarakat Aceh, umat Nabi Muhammad khususnya, untuk membantu umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Semoga Allah yarham ayah di Jeunieb, beuneupeuamphon desya lé Allah, beuneutamah keubaikan keu gobnyan lé Allah, beujeuet ayah geutanyoe sebagai salah sidroe daripada penduduk syurga-Nya Allah.